Mahakasiky marketing d'affiliation ty zegny karaha ty. Tsy dia tsara loatra zegny anao mizaha vidéo naty. Tsy dia tsara aminao loatra zegny mizaha vidéo ty raha ohatra ka anao zegny mbola ty janogno amin'ny asanao io. Izy koa anao mbola ty janogno amin'ny asanao zegny tsy neninao io vidéo na aby ty. Safe ohatra za zio ty zegny. Matoa za mandany lera magnampy anao amin'ny vidéo aby ty zegny. Za fa tsy ty janogno amin'ny asa fataoko isan'andro io koa zegny. Safe za mba tiakatra ambonimbony ndraiky zegny. Ohatra anao zio ty koa zegny. Izy koa anao zegny mbola ty janogno amin'ny asa misy anao zio ty izy volagno tsy dia neninao raha ty. Fa raha anao zegny mbola tiakatra ambonimbony ndraiky. Aza parnaka taminazy ty zegny développement personnel. Développement personnel. Ary tsy maintsy zay koa zegny départ anao mitsabo hiasa ty. Développement personnel. Avy agny zegny départ anao. Azonao? Agnatin'ny développement personnel zay zegny anao mila managna belief finoana. Azonao? Sy tanao zao tamin'ny voalohany. Tanao? Zaho. Tanao? Karaha koa fahitanao izy amin'ny fotoana zao ty. Io zegny tsy asa vita agnatin'ny raha raiky. Tanao io? Azonao io tsy mibragy fa maziste hoe azonao prouver aminao fo zegny. Tsy miboste loatra. Azonao tsy miboste loatra fa aminà boste fo gars. Fa juste mamprouver aminao fo zegny hoe ilagna belief zegny asa ty. Izy koa anao zegny mbola ty janogno amin'ny asanao tsy dia tsara loatra aminao mizaha vidéo ty. Fa raha anao zegny tiditra amin'ny asa tsaratsara kokoa zegny neninao ity. Fa za ndraiky zegny agnotananao aloha. Firera de temps zegny anao tianao miasa amin'ny asa zegny. Aza mavanda anao, aza menatra. Mila voavalinao fagnotoniagna zegny hoe firera de temps. Ambola amin'ny commentaire ao zegny hoe firera de temps anao tianao miasa. Misy tagnoagny nivolagna 2 heures de temps, misy nivolagna 5 heures de temps, misy nivolagna 1 heure de temps, misy nivolagna hoe za koa raha tsy tia asa feky fa empaka za amin'ny asa io. Donc zegny izy koa anao zegny mba tia asa agnatin'ny fotoana vitsy, safe izy vidéo nalefako teo igny mahakasiky ny downlocking zegny. Ambelako am'le ambadibadika zegny hoe nahato zegny zavanao misy le ambilako vidéo zay zegny. Raha ohatra ka anao zegny tsy hiditra amin'ny vidéo maromaro hitanao agnatin'ny Facebook ty. Downlock nagnazava hoe ary fa zay mihitsy zegny le règle deuxième nazy ty. Tsy arakaraka ny lera iasanao ny idéterminer résultat azonao. Tandregna anao? Tsy arakaraka ny lera iasanao. Azonao? Na iasa 8 heures de temps, 10 heures de temps, 20 heures de temps anao iasa amin'ity izy ka tsy misamaritry, tsy misamaritry. Fa ilaigna kokoa ndraiky zegny anao miasa fo aminazy isan'andro. Fa tsy araka ny lera iasanao zegny izy. Fa izy volagno how good you are in closing. Karakory zegny fahaizanao mandresy lahatra ilay olo. Karakory ny fahaizanao mandresy lahatra ilay olo. Karakory fahaizanao mivarotro amin'olo. Zegny boka naviany exemple amin'ny internet ato hoe sell me this pen. Sell me this pen. Ampidi aminakahy stylo ty. Zay antony naviany zegny hoe valeur stylo ty zegny volagna amina hoe tipin'olo karakory zegny olo mila stylo ty. Karaha zay koa zegny ataonao amin'ny tipin'ny business ty. Amin'olo sanany tsisy raha ilagna stylo. Amin'olo sanany tsisy raha ilagna fahaizana zegny. How good you are in closing. Azonao? Karaha zay zegny fandemy iraha ty zegny. Donc zegny izy koa tiavitra amin'ny asa tsaratsara zegny anao na hoe to relax in the beach. Karaha le andeha tsaboky tsy ela io zegny andeha relax amin'ny beach fo za magnano vidéo karaha ty koa magnampy anao zao ty zegny amin'izay anao magniry. Andeha teto Madagasikara efa za agnatin'ny avion taitry. Zay zay raha tiako volagna aminao aloha. Aza mesagna za fa mitegny ny avion io fa
fomba zenga jet privé Diego jet privé aza ampiasigny zegny anao ve mino raha volagno ty fa you gotta be a lion you gotta be a lion mais ino ma différence lion ndraiky éléphant ny différence lion ndraiky éléphant zegny lion zegny manana belief izy koa fa mahita lion igny izy koa fa mahita éléphant igny raha voalohany tafiditra agnatin'ny lohanazy laniko raha maventy be za jompe tonga de indriny zegny le éléphant tsy hena na amaly éléphant iny na tsy amaly fa tonga de magnindry izy aloha milantsika vidéo zegny mbadibady teto ahitanao zegny hoe izy koa lafa ma-anglais zegny vao meka avantage aminao zegny histoire mahakasiky lion ndraiky éléphant faharoe zegny mentalité io koa toetsaigny zegny obstacle maventy be izy ka za zao ty zegny hontananao ino problèmetsika Madagasikara eto iany rajoely sa imama sa ipapa sa izoko sa zovy kamaro zagny olo mivolagna hoe miblame some barrières magnametsy ny olo fa izy tsara voatsy nonino mentalité izy ary zay zegny olona gasy mentalité donc fa nazo valeur zegny anao teto izy koa anao zegny mba hidriky amin'ny eagle mentality eagle lion mentality ninao zegny tompony business fa tsy magagaza zegny na araiky fo olo zay vidéo ty na haroe ary tsy mampiova fiainagna anakarakôry loatra koa zegny safe confiance en soi anakazy mbala confiance en soi anazy ety fo za volagna aminao devana caméra ty za memoemoentsy ndraikindraiky magnano vidéo veranao fa hoe sangisangy fa noho happiness inside of me mahatonga za memoe tsy magagaza na araiky arô iza vidéo ty na roa rô iza vidéo ty na telo arô iza vidéo ty fa za toujours mi-continue fo za provide value aminao agny zegny magnambara ny information tokony azoko ampanga aminao agny zegny za zao ty zegny za misibera za hitanao io manetry tegna za zao ty agnazavy raha jiaby ty aminao tsy haiko na mandany lera za io na mampiasa lera magnazavy raha ty aminao noho ny fitiavako anao zegny donc zegny amboara finoagny you can do it you can do it you can do it man if you're a girl hey talking to you listen to me yeah listen to me man listen to me girl you can do it tsy za fa afaka mitsoboty na no closing to make this world a better place to make money easily and effortlessly izy koa tianao hoe zegny karakory for make money easily and effortlessly there's a link misy lien zegny ambady ty tandrignesa na volagny ka tsy azonao ndraiky ampodiana safe tandrignesa fa ankamaro zao olo agnatin'ny review ambelako ambadimbady ty misy review ambelako io baziny raha volagny olo ababy io repetition is the mothers of skills repetition is the mothers of skills ny repetition zegny madera skills zegny trakefa madera zegny volagna aminaka amin'ny commentaire ambany hoe dikany madera zegny madera as you are my brother from another mother yes of course you are my brother if you are a boy you are my brother from another mother that's all for this video you gotta believe me I believe in you I believe in me zay mahatonga za mga video ty I believe in me I believe myself and also I believe in you tapitra liambadiko magnaraka koa